Dankon por via provia gesto kaj mi komencu mian paroladon mian prelegon mi diras nun mi faras kelkajn informojn pri la movado la nuna situacio kaj la titolo estas obstakloj kaj sukcesoj do unue mi volas priskribi al vi la nunan situacion de nia movado. Do estas kelkaj informoj kiuj mi trovas kaj mi listigas kiel nuna situacio en nia movado. Antaŭe estas kelkaj urboj kiuj havas Esperantan grupon kaj ankaŭ tri urboj kiel Jakarta, Bandung kaj Medan havas Esperantan klubon. Sed poste mi ne havas informon de Medan kaj estas nur du kluboj, Jakarta kaj Bandung, kaj cetere de la aliaj urboj ili sendepende kaj pro sia motivo ili havas kunvenon, sed tiu ne estas regula kunveno kiel klubo. Do mi diru ke la Jakarta kaj Bandung estas la plej aktiva urbo kaj en la klubo vi povas vidi ke estas gejunuloj kiu lernas la lingvon kaj ankaŭ estas iu gvidanto, ĉar en la klubo ne ekzistas Esperanta instruisto. Do ekzemple en Jakarto mi estas la gvidantino kaj ankaŭ Eko. Duope ni helpas nian klubanon kaj ankaŭ novuloj kiu venas al nia klubo por unue ni donu al ili la bazan gramatikan de Esperanto kaj do post tiom ili se ili venas de nove ni donu pli da materialoj. Do tio estas la aferoj. Kaj ja, mi diras ĉi tie ke plejparte de kursanoj estas gejunuloj kaj gestudentoj. Kiel ĉi tie en Bandung, plejparte ili estas gestudentoj. Kaj en Bandung estas, mi diras ke la situacio estas pli bona ol Jakarta, ĉar en Bandung la klubo estas sub gvido de Azia Afrika Muzeo, ĉar tiu muzeo havas diversaj komunumoj. Ankaŭ Esperanto estas parto de tiu komunumo kaj ili disponigas lokon kaj rimedoj por ke ili bone lernu la lingvon tie. Ili havas periodon por unu jaro ili lernas la bazan gramatikan de Esperanto kaj poste se ili volas daŭrigi estas malgranda grupo kaj ili praktikas tie. Do estas kaj mi diris tie ja ne estas Esperanta instruisto, do plejparte da aktivuloj kiuj jam lernas la lingvon ili sendepende lernas ĝin. Ekzemple kiel mi, mi lernas, mi konatiĝis kun Esperanto 2009 kaj tiam mi scias pri Esperanto de Heidi el Belgio kaj tiu okazis ĉar mi ŝatas vojaĝi kaj mi aliĝis al la Couchsurfing, estas internacia vojaĝanto kaj tie mi scias ke Heidi sendis mesaĝon por instrui Esperanton kaj poste mi havas demandon kiu estas tio kaj do ni havis la interkomunikadon kaj mi diris bone, mi helpis vin por fari Esperanta kurson en Jakarto. Do nur semajnfino mi lernis ĝin, estis nur tri horoj kaj poste mi devas lerni pli laŭ mia kapablo aŭ mia tempo. Do estas la aferoj kaj pri la materialoj mi rekomendas ke la lernantoj uzas libron de Stano Marček, ĉar mi pensas ke tiu
libro sufiĉe bone por la kiu mi diras la novuloj, komencantoj kaj progresanto ankaŭ povas uzi ĝin. Kaj ankaŭ ni rekomendas kun ĝi. Ni havis tiom malgranda libron. Hedi kaj kelkaj indonesianoj jam helpas por traduki ĝin kaj ankaŭ konsistas kelkaj verboj, fortoj kaj tiu donas kion mi diris por la novuloj aŭ lernantoj tiu sufiĉe bone, ĉar ne ankoraŭ ne ekzistas Esperanta fortaro Indonesia Esperanto, do ni diru ke tiu malgranda libro sufiĉe utilas por tiu ĉi afero. Kaj kiam mi bonvenigis novuloj al nia klubo en Jakarto, mi unue demandis al ili, de kie vi scias pri Esperanto? Kaj la dua demando, kiel vi interesiĝas lerni Esperanton? Do tiu du respondoj de ili povas doni al mi konkludo. Do kelkaj de ili diris, mi scias de Esperanto, de reto, kaj ankaŭ de sia amiko, kiu diris, ke tiu stranga lingvo estas interesa kaj relative facila, do ili interesiĝas por lerni ĝin. Do mi diras ĉi tie, ke per reto, ĉar plejparte de indonesianoj ŝatas uzi Facebookon kaj ili povas trovi kelkaj multaj kion mi diras, la paĝo de Esperanto en Facebook. Do pro tio ili ili scias, ke Esperanto ekzistas. Kaj ankaŭ estas aliaj fakto, ke mi trovis ne ĉiuj aŭ plejparte de lernantoj, kiu venis al mia klubo, nur restis du aŭ almenaŭ kvin foje de renkontiĝo, kaj poste ni perdis ĝin. Ili malaperas. Ekzemple en Jakarta ni iam havis dudek klubanoj, sufiĉe granda nombro laŭ ni, sed nun mi iam ankaŭ bonvenigis nur unu klubo membro, kiu venis, sed laŭ mi daŭre kvidis ŝin aŭ lin, ĉar mi ne plu volas, ke ili pensu, ke Esperanto ne estas afero, kiun mi donas tempon, kaj tio ne bone okazas. Do mi tiu ne la afero ni perdis tiun lernantoj unue, ĉar kelkaj de ili nur havas impresiĝon en la komenco. Ni diru, ke ili diras, estas bona lingvo, sed poste ili perdis la motivon, ĉar ili ne trovis la utilecon de la lingvo. Do mi ĉiam diras al ili, se vi lernas ion novan, ekzemple Esperanto, mi eble povas doni al vi mian sperton, kaj vi povas pensi, estas interesa afero. Ekzemple pere de Esperanto mi havas eblecon por konatiĝi kun eksterlandanoj, kaj do mi ankaŭ havas eblecon por havi multajn amikojn kaj vojaĝi al kelkaj urboj. Mi lernas kakalandoj, mi lernas novan aferojn, sed ne ĉiuj eble pensas, ke tiu estas interesa aferoj. Kaj do nun mi pripensas, ke ĉar plejparte estas gestudentoj, kaj ili pensas, ke se ili lernas Esperanton kaj tiu donas utilecon por siaj studoj, tiu estas aferoj. Do mi pripensas, ankaŭ mi iam diris al la gejunuloj en Vjetnamio, kiam ni havis komunan seminarion inter kvar landoj, mi diris, en Azio ni vivas en la vasta kontinento kaj ne povas facile vojaĝi
kai potio mi diris ke ni utiligas la ekzemple kiel Facebook kai socia reton ankaŭ se ni volas ni proponas ke estas speciala reton por ke ĉiuj gejunuloj povas aliĝi al tiu reton kai kelkaj de ili ekzemple estas iu kiu volas lerni korean lingvon kai estas iu samideano el Koreio volas instrui kio korea lingvo pere de Esperanto ili povas lerni tion kai se iu interesiĝas pri indonezia kulturo kai iu povas ankaŭ kvidas lin aŭ ŝin do tiu estas ideo kion mi iam diris al aliaj gejunuloj sed ĝis nun mi pensas ke ili pli interesiĝas pri vojaĝo al aliaj landoj sed mi scias ke ne ĉiuj gestudentoj havas tian rimedon ĉar certe la financa aferoj foje tiu malfaciligas la aferoj do kaj fakte mi havas kelkajn ankoraŭ sed bedaŭrinde kiam mi pretigas mian prelegon mi havis malfacilaĵon kun teknika afero kaj ĝi subite malaperas kaj ĉimatene mi pripensas denove kaj do estas unu de kion mi ankoraŭ havas. Kion vi vidas ke eble en kelkaj aliaj landoj ankaŭ okazas ke mankas aktivuloj kiuj volas volonte laboras por la movado. Ekde mi konas Esperanton, ekde mi konatiĝas kun Esperanto 2009, mi komenciĝis labori por Esperanto 2010, kaj tiam ĝis nun mi ankoraŭ ne trovas geamikoj, kiu havas la saman spiriton kiel mi. Mi diris tion, ĉar kelkaj venas por helpi, sed post iom da tempo ili malaperas, kaj mi daŭre sentas ke mi estas sola, sola freneza homo, sed mi dankas al aliaj kiu ankoraŭ povas helpi, ekzemple en tiu ĉi kongreso, se ne estas aktivulo de Bandung, mi ne pensas ke tiu povas okazi, eĉ vi povas vidi ke kelkaj de ili ankoraŭ estas vere komencantoj. Aŭ se ili jam lernis la lingvon, ili ne tiom diligente progresigas, do ili daŭre timas, ĉu mi povas paroli kun tiu eksterlandano, ke mi diris, tiu estas bona okazo, porque vi praktiku la lingvon, do estas bona afero, ke mi povas konvinki ilin, kaj ni havis la kongreson nun. Okay, do estas aferoj, kiun mi diras, kaj sukceso de la movado. Kiel vi iam aŭdis ke Indonezia Esperanto-Asocio jam fondiĝis ĉu ne 2013 en ĉenia unua kongreso en Bogor kaj tiam ni havis la kongreson pro la granda subteno de Melbourne Esperanto-Asocio kaj tiam ni ankaŭ elektis kelkaj aktivuloj kiu volas esti estrarano de nia asocio, sed verdire mi povas diri post la elektado kvar monatoj poste estas 6 personoj kaj kvar de ili malaperas. Do nur restas 2 personoj, mi kaj Reza de Medan, sed pro la distanco kaj la aferoj ne estas facila kontaktiĝi kun li. Do nun mi volas diri ke estas nur unu persono en la asocio, sed por la estrarano, sed la membroj ĉiare lastajare ni havis sufiĉe bona nombron de la membro, 12 personoj, tiam ni havas kuraĝon por aliĝi al UEA. sed ĉiare mi devas denove labori por alogi homoj por esti membroj de nia klubo. Sed pro la aliĝo de al UEA, certe la kosto de la kotizo altiĝas kaj tio estas ankaŭ malfacila afero por la gestudentoj, ĉar antaŭe ni diris ke unu jaro vi nur pagas 100.000 rupioj, sed nun post la aliĝo de al UEA vi devas pagi duobla.
kai tie ili pensas ah estas multe costa kai sed ja do ja tu sen mil jare sed eble vi ne scias tu tiu ne estas bona ne estas granda mono sed tamen eble pro la ili ne ja ili ankoraŭ ne trofas la utilecon eble pro tio ili ne sentas ke tio estas utila afero. Do la sukceso de la movado unue estas fondiĝo de la asocio kaj ĉiujare fakte ni devas elekti novan estraranon ĉar ĝi laboras 2003 ĝis la 2006 kaj sed mi vidas la situacion kaj mi ne scias mi nun ankaŭ volas kunveni kun la indonesianoj nur la indonesianoj kaj mi volas demandi al ili ĉu ili volas ke la asocio daŭre ekzistas. Tiu estas ĉar tiu ne estas mia folo, fakte estas folo de la indonesianoj, ĉu ne? Kaj mi ŝatus demandi al ili kaj ankaŭ donos priskribon kial ni devas havi asocion, ĉar certe la asocio helpas nin por interkunlabori kun eksterlandaj organizoj, se ne estas ne ekzistas kiamaniere la organizo kontaktas nian kion ni persono kiu respondecas pri la movado ĉi tie. Do estas la sukceso ni diras. Kaj ankaŭ Esperanta grupo kaj klubo kiam mi unue jam informis kelkaj ankoraŭ restas kaj ni esperas ke daŭre ili ekzistas. Ĉi tie estas en Esperigas 1 en Jakarto. Estas mi vidas kelkaj novuloj tie. Ja kelkaj ses homoj aŭ almenaŭ ses aŭ sep homoj venas al la klubo kaj nia klubo ni lernas Esperanton ne estas en la klaso propra klaso. Sed ni lernas Esperanton en la manĝi placo. Do estas magazeno kaj ili havas grandan lokon kaj libere povas sidi. Kaj ni ne uzas rimedon, mi havas malgrandan tabulon kaj ĉiam kiam ni havas la kunvenon, mi portas tion tabulon kaj ankaŭ kelkaj libroj por la klubo. Do mi tion mi havas kaj tion mi povas fari kun ili. Kaj ankaŭ tiu estas la situacio kien ni laboras, kiel vi vidas estas aliaj publikoj en aliaj partoj de la salono kaj ni lernas la bazan kurson kaj ankaŭ bonvenigi esperantistoj. Ja estas nun pli kaj pli eksterlandanoj scias ke ekzistas Esperanto ekzistas en Indonezio kaj ŝajnas tiu sufiĉe allogi ilin por venas al mia urbo en Jakarto, mi povas ankaŭ diri kaj nun estas en Bandung. Se estas iu esperantistoj venas al Jakarta, mi rekomendas por ke ili ankaŭ viziti aliaj urboj, ekzemple kiel Bernard kaj Betty de Francio, kiu ankaŭ estas nia kongresanoj ĉi tie. Kiam ili alvenis, ili ne scias kiu parto de la urbo ili volas ankaŭ povas viziti kaj mi diris vi povas iri al Jogja. Mi aŭdas en Jogja ankaŭ estas kelkaj junuloj kiu lernas la lingvon, do eble vi povas konatiĝi kaj tiam ili spektas kontaktiĝo kun la eksterlandano. Tio estas la aferoj kiun ni faras tie kaj ankaŭ tie ja ni bonvenigas eksterlandanoj kaj ni ankaŭ havas regula renkontiĝo. Jakarta Esperanto Klubo nun kunvenas unu foje monate. Antaŭe ni faras du foje, sed ŝajnas tiu du foje ne tiom efikas, do unu foje sufiĉas kaj tiam la membroj havas ili povas vidi kaj la tempo taŭgas kaj ili venas por kunveni. Kaj ankaŭ ni faras kelkaj aktivecoj je Esperanta kampanjo. Ekzemple kiam ni volas festi Esperanta tago kaj ni faros kampanjon en la publika spaco kaj ni disdonos informon. En Jakarto estas tago
kiel oni ne permesas uzi la veturilon kaj la loko libere por promenadi kaj fari aferon sen veturila tago, ni diras ke tio estas ankaŭ taŭga por fari kampanjon. La celo estas nur por diri ke estas Esperanto kaj se vi ne scias aliaj fremdan lingvon aŭ vi ne sukcesas lerni ĝin, lernu Esperanton kaj mi diras ke almenaŭ 80% vi sukcesas. Kaj tio estas kelkaj aferoj. Lernu ankaŭ ni provas traduki al indonezia lingvo. Enkonduki Esperanton en universitato, tio okazas en Bandung, kiel vidas ke gestudentoj plejparte venas de UMPAS, universitato de Pasundan, kaj tie mi ankaŭ iam enkondukis Esperanton, kaj post la enkonduko ili ankaŭ diras ke ni povas fari kelkaj renkontiĝoj por pli kaj pli donas la lecionon al la lernantoj kiu interesiĝas pri Esperanto. Pri Esperanto, jes. Kaj ankaŭ klubo de Medan, Makassar, ya Francisca iam instruis tien, sed bedaŭrinde nun ili ne plu ekzistas. Mi ne plu havas kontakton kun ili. Kaj kiam mi diras, ĉu la klubo daŭrigas tie, neniu respondas, aŭ se iu respondas, ili diras ke ĉiu ne havas tempon kaj pro tio ni ne plu volas kunveni. Sed tio estas vero, do estas ili ankaŭ iam havis kunlaboradon kun iu ĵurnalisto, do estas pri tio. Ya, estas kontakto de esperantistoj en Jakarto, Bandung, Malang, Yogyakarta, Medan, Batam, kaj Makassar. Do estas afero. Do estas parte pri mia sperto. Mi uzas ankaŭ tiu ĉi prelego ankaŭ por se mi enkondukas Esperanton al la indonesianoj. Do tio mi informas kelkaj aferoj pri mia sperto kaj ankaŭ kelkaj samideanoj tiu en Aŭstralio. Kaj do bone, dankon al vi. Kai, kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, ĉar vere sen ili mi ne povas daŭrigi ĉi tiun kanalon. Ili estas la vivsango de ĉi tiu kanalo, kaj miaj ĝisnunaj donacantoj estas: Andrew Timp, bonkora komencanto, Chris Perdu, Craig Robertson, GB Ante, www.finefine.ito, Jacob, James Harlan, JZ Knuckles, La Stranga, Lex de Olivier, Ludisto, Margarita Kilpak, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.